то, что военно-морского базирования, по системам военного управления и энергетики Украины. Цели ударов достигнуты. Все назначенные объекты поражены.